Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, beberapa waktu lalu saya sempat berkunjung ke Jiwa Jawi milik penyair dan pelukis Sitok Srengenge di Bantul, Yogyakarta. Lebih jauh tentang kesenimanan Bung Sitok, sahabat dapat menyimak pada pengantar puisinya yang sudah saya persembahkan di kanal ini dengan tajuk Yin Yang. Sahabat, inilah Taman Jiwa Jawi yang tata sangat alami, sejuk dan membetahkan. Bila sudah di sini, rasanya ingin berlama-lama, bercengkrama dengan suasana hening, jauh dari kebisingan kota. Ketika berkunjung ke kawasan Jiwa Jawi, tempat tinggal Bung Sitok sekaligus kafe yang dikemas sedemikian artistik dan romantis, saya juga dihadiahi sebuah lukisan. Bila berkunjung ke Yogyakarta, saya selalu ingin singgah ke Jiwa Jawi, bersilaturahmi, ngobrol, dan membincang kesenian khasnya sastra bersama Bung Sitok. Dan saya sangat ingin menyeruput kopinya yang khas, yang diracik dengan tangan dan hati, bercita rasa khas, unik, dan nikmat. Ini alamat lengkapnya. Ketika berkunjung ke Jiwa Jawi oleh Bung Sitok, saya juga dihadiahi sebuah puisi yang romantis, ditulisnya pada awal kepenyairan. Saya persembahkan berikut ini. Sitok Srengenge, kupeluk kamu di Malioboro. Masalahnya memang bukan cinta, tapi lenganmu yang tak juga jemu menggelayuti leherku. Keluh kesahmu mungkin masih berguna bagi dingin daun telinga, tapi sebentar lagi hari dini. Kita mesti berkemas dan beranjak dari mimpi. Aku tahu, barangkali kita tak akan lagi bertemu. Tapi, apa pula alasannya kau mencegatku tiba-tiba dengan kebaya terbuka di bagian dada dan kain parang rusak yang mengabur coraknya? Aku bukan tempat mengadu yang tepat, sebab begitu kereta pertama di stasiun Tugu tiba, aku mesti gegas berangkat. Bahkan warna bibirmu mungkin lupa ku ingat. Maafkan bahwa aku sempat terpesona pada entah bagian mana dari keseluruhan. Mungkin lantaran pilar-pilar mencipta bayang-bayang yang jika didekati seketika menghilang, yang lahir dari keremangan, hanya semu kenyataan. Boleh jadi karena jalan ini teramat sepi, rambutmu tergerai menjelma tali-tali kecapi, dan
air matamu luap lava di kawah Merapi. Bersama butir air yang gugur berlinangan, gugur pula kenanganmu atas masa silam. Tapi demi apa kau nangis untuknya? Bayangan tentang pangeran yang dimanja selusin dayang, atau kereta kencana yang diiringi prajurit berkuda? Lupakan saja. Lihatlah, kota ini pun terus berdandan. Gedung-gedung akan tumbuh gemerlapan, mengubur babat leluhurmu yang rapuh rentan, menelan gaung gamelan Malioboro yang dulu ramah. Tinggal rintihan pena para penyair sah yang berfantasi tentang sebuah kerajaan, tempat mereka bisa merasa menjadi raja atau hulu balang gagah. Masalahnya memang bukan cinta, tapi sungguh perjumpaan singkat tak selalu sia-sia. Di sini setiap orang merasa beruntung atas nasib. Bahkan para pedagang yang tak laku itu. Tak menggerutu atas malam yang ngelangut dan hujan yang mendadak mendung. Terima kasih kepada Allah Tuhan Yang Maha Esa, Bung Sito Srengenge, subscriber dan pemirsa. Salam puisi bertubi-tubi. Wassalam.